sipon o kahaditan ang pighahatod sa tuya kang pandemya. Makalihis ang piransima ng home quarantine, luhay-luhay nakitangon niya na naghihiro para sa pagbuhay. Asin sa buhay, kaipuhan pirming moving forward, daipit para tambayan ang problema. Kaya man, pinagmarahay kang BHTV na ipaaram sa Indo na makakatabang ang pag-connect sa nature o sa kapalibutan tangarik maibitaran ang stress. Sa Indong maaantabayanan ang mga bagay asin lugar na mataon ng inspirasyon na kita makakapadagos sa paagi ning paghigos. Ini ang sa Indong BHTV News and Public Affairs Program, BHTV, Agri at iba pa! Ako ang sa Indong host, Cindy Curioso. Mag-iribahan kita sa 30 minutos na iristoryahan manungod sa agrikultura. Pasyarantaman ang man iba-ibang agri-sites sa Bicol, mga pagtaraid na probinsya, mga ecotourism sites. Bisitahon taman ang mga agri-events na syertong makukuanan niya to ding ideya sa paghahanap buhay. Madya kita sa Hibiscus Camp Concept! Wow! Magayunan kinaban! Salamat sa kaglalang! Dai mo lamang marurumduman ang mga problema na kinakahampang pag nahiling mo na kung gura nung kagayon ang taanawon gikan sa itaas kan Mount Isarog, partikular sa Hibiscus Camp Concept. Dai mo naman isipon ang magpasiring pa sa Baguio City ngani na makamating ng preskong duros hulita digdi mismo sa Camarines Sur sa banwaan ng Tigaon, mai-experyensya mo na ang malipot na temperatura asin dai na kaipuhan na magrayo pa. Partida na ang pagiging mas relaxing and mas peaceful digdi. Siring man, ang malipot na temperatura may labing bentahe pag-abot sa agrikultura. Dakol na farm, mga tanuman, asin mga baratong produktong agrikultura, siring kan prutas, sagkod mga gulayon ang mahihiling mo sa dalan. Daiman maininigar na ang mga ini nagburutwaan, makalihis na mabistukan mga turista, ang Hibiscus Camp Concept. Agaw atensyon ang mga bakong ordinaryong klase nin gumamela. Kaya nangani mga ka-BHTV, sigon sa may sadirikan Hibiscus Camp Concept na si Dr. Dada Briones Laguno, inisaro sa ng pribadong lugar hasta sa may mga nag-arabot ng turista kaya man, dagos na niya ining pigtawan ning pangaran asin ipigbuka sa publiko. 4 years ago, kang madali na ako mag-retire, pag-conceptualize ko na i-develop itong nama na kang agum kong daga digdi sa Concept. Pero so initial plano ko is to grow gumamelas or hibiscus na I will collect from mga varieting hali sa ibang bansa. Itatanom ko digdi ta ang klima digdi, cool and fresh. So ito so plano ko. Kaya nga ni kang pag-ibo ko kaini yung sadit-sadit na ining cabin house. May mga taong nagparadirig di na intrigued sila. Anong mga klaseng harong yan na sadit-sadit? Di, pinaralaog ko man. Hanggang nakariling niya na ang malaog. Sabi ko, ano na ini? Anyway, inopen ko na luguta. Gusto manindang ma-enjoy ang view. Look at the view. Sabi ko, sige. Dati ang mga tao di nag-hihiling lang kang view ang andyan sa tinampo. Sige, ang turutaranaw. So isip ko magkaigwa ka ining little view deck na ini na where you can sit down and enjoy the scenery. So katong one time mag-i-interview na ano nga pong pangarang ang lugar na ini, mayo masabi ko ining pangarang ta private place man. Kaya lang paano nga pag-refer me, sabi ko di gibunta lugod Hibiscus Camp for the name ka ining ano mga gumamela. Hibiscus rosa sinensis, ang scientific name kan paboritong itanom ni Dr. Dada na gumamela. Mga ka-BHTV, di kita trivia manungod sa gumamela. Aram daw nindo na apwera sa pagiging magayon na burak, igwaman subuot ining kakayahan na makarahay nin kahilangan, siring kan boils sa good mumps, mayaman man subuot ini sa vitamin C. Kaya man, ang pinaalang na burak,
ginigibong tea ngani na inumon kan mga taong may halangkaw na presyon nin dugo asin halangkaw na kolesterol. Sa China, inaapod man ang gumamela na shoe flower. Kulitaan tagok kaini, piglalahid sa sapatos ngani na kumintab. Asin ang mga babae man, ipigbubugtak ini sa saindang kiray como pangkulay sa Polynesia. Ginigibo ining papel o kaya tela na sinusulot sa mga importanteng okasyon. An mga babae man kan Tahiti asin Hawaii, nagbubugtak nin gumamela sa tuong talinga como simbolismo nin pagiging single and ready to mingle. Magayon man subot ining gibuhon shampoo. Pag-abot sa industriya nin pagkakan, an mga light colors nin burakan gumamela, ginigibong natural na pangkulay sa mga niluluto. May citrus-like taste o maaraalsom kaya man inilalag ini sa soups, salads, curries, jellies, and jams. Nagkapirasa na yan mga ka-BHTV! Sa salit na cabin, dakol ka ng maririparo. Orog na ang mga masetas na digdi mo sa na primerong mahihiling. Paano makaabot sa hibiscus camp concept? Kulito may pandemya, ipigre-rekomendaan pag-arkila ning lunadan o pribadong bihikulo kung sain, pamilya o kabistado sa naan makakaibahan nindo. Gikan sa syudad ning Naga, dadalaganon nin 30 hasta 40 minutos hanggang crossing Hanawan o Campo Camarines Sur. Hali digdig, matukad sa zigzag na agihan, pasakat sa Hibiscus Camp Concept nin 15 hanggang 30 minutos. Syerto man na sulit ang effort mo pasiring digdi, siring kan turistang si Kimberly, nagikan pa sa Camarines Norte. Kasi po, para lang po mag-relax kasi sa mga araw na tuwing weekday, is puro trabaho po kami. So, dahil weekend naman po, so pinili po namin na mag-relax-relax po. Kasi po, first time po pumunta dito. So, naririnig ko na yung lugar na to. Tapos, bago kami pumunta dito, research muna namin yung page na to at nakita namin na maganda po yung lugar. Sa 25 pesos na entrance fee, ma-e-enjoy mo na ang scenery kan Camarines Sur gikan sa taas. Kung gusto mag-swimming, 50 pesos para sa mga kaakian, asin 100 pesos para sa adults. Sigun kay Doktora Dada, antes pa man abuto nin pandemya, nakatipo naman siya nin kantidad, ngani na mas pang pagayunon ang lugar, asin nakapag-ibon nin kapilya, kumo pagbabalik nin karahayan sa Dios, huli sa kadakol na biyaya. Kang August last year, sinabi ko kay Lord ka ito na inot kong mako ang ROI is for him. Okay. Ta sa iya ining lugar na ini, ang bukid na ini sa iya. So yun na ang ginibo ko dyan. Ta actually mayo kay digdigitan church. Igwa digdi ibang denomination na 80% kang tao digdi na convert na. So yun ang big envision kong ilaag para they will come back to our Catholic faith. Pinaplano ko na is to have a sauna. Because of our dining COVID na ining pangyayari sa to, talagang if there is one thing na aram kang mga scientists, ang COVID ba ining virus na ini, nagagadan ini at exposure of sa temperature na 57 degrees at 15 minutes na exposure, gadan ang COVID. So, yun nga nang pigi-explain nindang iyan na steam inhalation, bako man siyang gayo talagang nakakagadan. Dahil lang steam inhalation, dahil man siya na sakat ning 57 degrees centigrade. Okay. Sa Finland, napag-adalan ko, sa Finland, 80% kang tao, kang harong, igwan ng sauna. Ang sauna na ginigibong ninda, nare-reach ninda ang 70 to 90 degrees centigrade. Kaya ang incidence of COVID sa Finland is very dikit. Ang gadan lang ninda nasa 300 lang, but all around
the nation na paligid kang Finland, nasa thousand-thousand. Mm-hmm. But sa Finland, na halos ang tao nagsasauna, ang gadaninda nasa 300 something lang. So, sabi ko, magibugaro ako kandig din. So, everybody na malaog, sterilize ko. para mayusin ng mga kuanhilan. Oh, ng COVID. Kung igwaman, magadan. Pool na iyan, kampanon, dahil ko man talaga yan isip na ilaag. Kang itong ining harong kuma na akong privacy, kada akong tao, sabi ko, what will I do? Sinara ko nga ni for a time. Nagpapakamera-hirak na, palaugon man na agiraray sinda. Pero sabi ko, ang privacy ko pa noon, na pig-isip ko na mag-log ako ning swimming pool far from my place, medyo harayo, para niya ko dahil na ako digdi pagparadirigdi. Ansa tuyang magayon nakapalibutan, gibukan kaglalang. Kaya ang gabos na ini, dapat na ipagpasalamat sa iya. Kaya man, dawa anuman na angat ang sa imong kinakaatubang, share pong ini malalampasan. Pashare ka lang sa Hibiscus Camp Contest. Masasabi mo sa sadiri mong, carry lang yan! Well, talaga namang nakakatabang tangani na ma-refresh and free from stress ang satuyang sadiri huli sa pagbisita sa Hibiscus Camp Concept. Huli sa gayon kang natatanaw, syertong sa problema, makakalingaw, must visit talaga! Ngunya na nahilingta ang Hibiscus Camp Concept satuyang narealisar na makakatabang ang presko asin magayon nakapalibutan. Kung ang magayon na lugar yaon sa imong barangay. Dahil ka lang basta-basta magagayonan, kundi makakakuha ka pa ning pagkakan. Ang gulayan sa barangay Sabang Banwaan in San Jose Camarines Sur, tunay na ipinag-uurgulyo kan mga nasasakupan. Yan sa satuyang Agri-Kampyon. Manin gulay sa baybay? Halat! Baybay, pinalumanin gulay? Ginibo yan kan mga namamanwaan sa Barangay Sabang, San Jose, Camarines Sur. Ang pagtanong po kaya digdi sa Barangay Sabang, dahil may mga po tig-isip dahil napapalibutan po kami kang tubig, daga, tapos salog. Kaya ang pagbuhay po digdi puro pagsira. Kaya dahil may po tig-isip na magkaarap po kami kaning project na maray pala ang resulta kang samuyang pagtanong dahil bye-bye. Nangalas po kami dahil bye-bye. Tig-isip, paano po kami makapatambo ng gulay po dito sa barangay mi. Tapos pag ano mi po, itong duwang area nga ni, medyo maray po so resulta kang mga tambo kang pagtanong. Lalo na po dito sa muya, sa area na ni pong na tungtungan tangon yan dahil haran ni po kita sa salog, haran ni po sa dagat. Kaya mahiling man po nindo na maray ang ano maray po ang tambo kang ano ka mga gulay tapo digdi sa area po. Huli sa pandemya, mismo si Barangay Captain Wilmer Panuelos daiman subuot hunaon na makakanood sindang magtanom siring nangani kan sa indang lugar na nasa kostal. Nagpaon po ni kang kinasagsagi kang COVID. Kang panahon kang pandemya, naisip mi magtanom. Ta dati duwa pa lang na area ang tigtanuman mi. Ta si Mrs. kaya siya ang coordinator kang gulayan sa paaralan. Inaisip mi man na magtanom. Ta tigisip mi kung paano kami makatabang sa samuyang barangay dahil panahon ng pagtios. Kaya naisip mi magtanom. Ta may nagtatabang man sa muya ning pinansyal si Manay Malo na plaza. Kaya padagos po kami nagtatanom digdi. Dati duwa pa lang na area. Ngunyan ano na 14 ng area ang tigtatanuman mi. Kaya siguro pag magsarabay-sabay ning
buro nga po ining tigtanumi, siguro dahil naman po magugutom mo sa kuyang kabarangay. Pinamayuhan kang kapitan ang pa-contest nin pagarayunan nin gulay sa saiyang barangay kung saan naghahalat sa manggagana ang dakulang kantidad na ipigse sekreto panikap. Ayo po. Kaya ta nagdakul na po ang ano may ang area ginibumi na po ning contest. Ta nga by December saka po kami maano kung isay po ang nagana ko isay po ang maray na tanom, isay po ang maray na patambo, isay po ang maray na bunga, as in maray na backyard. Sa ngunyan po halang ko po kaya ang ano may tigahagalan man kami ning suporta. Sa lalo na sa private ki so sa moyang taga-Sabang man na nagtatabang sa moya si Manay Malo nga ni tapos sa LGU may makukaaman kami tapos sa ibang mga taga-Sabang na medyo uga naman matabang man po sinda sa pang-premium po digdi sa gulayan po sa barangay. Kaya man ang 12 participantes na pigbabalihan kan mga miyembro nin 4-piece as in listahanan igot sa pagtarabang ngani na magguno ang kapangganahan sa pinakamagayon na gulayan. At pimero po kang naisipin na dagdagan ang area, miniting ko pa ang 4-piece, ang mga listahanan, as in ang mga ordinaryong mga kabarangay ko na magtanom kitaya ko. Nakuha ko man sa pulso kang ano ninda, kang buot ninda, kaya mahirigos po sinda. Puro aga hapon ang paghilamon o pagdugdog ang sa indang mga tanom. Kaya nga ni mala po ngunyan, ta naging 14 na po ang samuyang area, maiwas na po na maray. Dakol naman ang nakarekognisar kan nasambita ng inisyatibo. Dugang na suporta, sigun pa kikap ang ipigpaabot kang LGU kan banwaan asin nagkapirang pribadong tao. Ipo na kang kuyang po kaya pagpun po umitig kapos man kami ng mga pangtanom, nag-ibo po kaming surat sa DA Region 5, ang Region 5, ang DA Region 5 po, dahil man po nagduwa-duwa, nagtaw po sa muya ning aksyon na tawan kami. Kaya pag dumanmi po sa DA, nakakuha po kaming halos dakol po na pantanom, tools, pang-abono. Halo-halo po may kalabasa, okra, talong, sitaw, may ano po kami diyan, may kalunggay, ni kamuting kahoy, pinya, limon, batag, halos po ano sa atong pagkakan, kaipuan po kang tao na kaipuan sa pagkakan, yaong puka po kaming tanong. Gulayan kan Barangay Sabang, labing pakinabang sa mga namamanwaan na inagpundoan sa indang kinaban uli sa pagkakaigwan ng pandemya. Kaya man, napatunayan na ang kaaraman da ipig lilimitaran, pirming bukas sa anuman na paagi. Uli sa gulayan sa barangay, ang buhay kan mga taga Barangay Sabang na parahay. Gusto ko lang pong ipasabot sa mga kabarangay ko na iyon na po ni ang solusyon sa panahon na pagtiyos lang mo niya, lalo na po sa COVID, ini pong COVID na nito, dahil po aram ang sitwasyon ka ning epidemya na ni. Iyon na po ni, dapat po magtanom, tanganin din po kita magutom. Lalo na po mo niya, may nagbuburong na, pag magsarabay-sabay po ini pong tanom ta, kamo po, dahil na po kamo masakitan sa paghanap buhay nindo. Ito pong magugusin ninda, ta ini po, may mga team man sinda, may mga kada area, may mga member man sinda. Ini po para uso talaga nila. Ang tigsabi ko po sa inyo, ini para sa indo, para uso. Kung may mga sobraman, kung gusto nindo pong ipabagat nanganing may income man kamo o pambakal ngayon, pang maintenance kang area kang o pambakal naman ning siege kung sakali, pambakal ngayon ning kabayan, pang
pang ano po pang bakal ning abono kung sakaling mayo na iyo po an pwede po nindang ipabakal kung sobra-sobra po ang anihon po ninda. Dakulang tabang ang pagkakaigwaning makukuanan nin gulay sa barangay. Dai mo na kaipuhan magpasiring sa merkado kung sa inday mo aram ang pinaghalian kan mga tawo. Bagong panahon, dai ka na makaluwas ning mayong proteksyon. Kaya man ang mga namamanwaan, nagigibo na ning paraan, tanganing sa virus makalikay. Kaya man digdi sa banwaan nin bula, nagibo na ang engineered bamboo foot press alcohol dispenser. Ha talaga ang kaisipan kan tawo kun ano-ano na sana ang naiisipan. Okay lang yan basta para sa karahayan. Ini an bula masarig common service facility sa Barangay Fabrika Bula Camarines Sur. Pagibuhanin mga furnitures asin iba pang kagamitan nagibo sa bamboo o kawayan. Ini pong i-bamboo foot press alcohol dispenser po. Nag-initiative po digdi ang DTI ang si partner mo po na Department of the Trade and Industry na mag-ibo kami nin hand spray na alcohol dispenser. Mm-hmm. Then nag-send po sinda nin design na pwede mong gibo tapos innovate. Kaya po nagluwas ning ano may product na alcohol dispenser po. Si pag-ibo po nin put press, halos dahil man po kami nasakitan sa design ta halos madali man lang po. Saka may sample. Si tinao po sa mong sample is step by step po. Saka si mga tao ko is mga skilled na din po sa paggibo ng iba't ibang klase po ng mga produktong gibo sa bamboo. Bistadong matibay na klase ang kawayan. Kaya man kadaklan sa mga elot na namamanwaan ka itong panahon, ang kawayan ang ginigibong harigi o pundasyon sa mga kaharungan. Mas matibay pa sa indong relasyon. Huli sa pagbutwa kan pandemya, kadakol na negosyo ang nagluya. Kabali na digdi ang bula masarig. Dai sa hunaon kan manihamyento sa pangingyenot ni Mr. Rocky Arcega, na an pandemya ang magiging paaging ngani na makakuasindanin ideya na makagibunin bagong obra an bamboo foot press alcohol dispenser. Sa ngunyan po na nasa pandemic po kita, alos medyo mabagal po talaga. Tapos kang nakalaog sa muyaning ano po, alcohol dispenser, duman po medyo nagbabalik si ano. Ta, sa case ta po baga, kaya po antang maging safe mo niyan. Kaya in demand po mo niyan ang dispenser po. Kaya continuous po ang production. Bako sa nanggibong lokal, kundi dakula man ang lamang kaini kumpara sa gibo sa bakal na alcohol dispenser. Ang advantage po kaning dispenser is, alam taman po na ang bamboo is renewable resources po. Mm-mm. Dito walad kang ibang kahoy and bakal. And sa costing man po, halos medyo mas lesser po kita. Mm-mm. And ang design niya po is unique. Dahil sa, and nakakatabang po kita sa community na kapag talking in livelihood po talaga. Dakula man ang naitatabang kaini sa mga trabahador sa pabrika, huli tapadagos ang sa indang trabaho sa ibong kan pandemya. Dawa na nga ni bago sa sainda ang pag-ibo ni bamboo foot press alcohol dispenser. Magayon po kasi kadakol pong nakakabisto sa muya, lalo na po mo niya na may ginigibo kaming bagong produkto. Kaya po, magayon po.
Digdi po sa CSF Bula, nagpunkap po kami digdi 2013, kaya po 7 taon na po. Hindi pong food press po, nagpun po kami mag-ibokani. Ngunyan lang pong natataon po ngunyan na pandemic kasi po kaipuan ng alcohol, kaya nag-ibo po kami ngunyan lang na bulan po. Opo. Apo ara padigdi, may mga estudyante naman ang pigtutukdoan sa pabrika katuwang ang Department of Science and Technology o DOST, asin Department of Trade and Industry o DTI. Ang sabi pong dakula pang agency nagtatabang sa muna, ang DOST po. Yes. Sinda po ang pilot project kang ano po, Engineered Bamboo Digdi sa Bula. Sinda po nagpuon kaning kaning project na ni na makagibo po kita ng mga engineered bamboo. Mm-hmm. Tapos si Philippine Council of Women po, si Great Women. Tapos si Dolly po, nagtatabang din po. Mga eskwela na Arkang Bicol University, si CBSUA po, nagtatabang po yan sa mga. Hasta Binding Bamboo Foot Press Alcohol Dispenser ang sa indang nagigibo. Importante ang detalyadong tamang mga sukol na dai ka mananggad dapat na mapasala. Kang inot po, medyo nasasagitan po kami, pero po habang po nagigibo kami, medyo nakukuha kami na po si mga tamang proseso po. Kasi po, tinatabangan po kami kang iba-ibang agency. Saro na po dyan ang DTI, tapos po ang DOST po. Doon po sa sarong pisa po na medyo salit po kasi ang salit po siyang pisa ng kawayan, kaya po medyo pag ginagamit po siya ng medyo haloy, nagkaigwa po siya ng defect po, naputol po, kaya po sa sunod may pong pag-ibo tigaluan mo na po siya ng metal po. Sa ngunyan po, medyo magaling na po siya. Smooth na po. Lalo po si pag sisipa po doon sa pedal, medyo po malumoy na siya. Daima na problema ang supply kan kawayan sa pabrikang ini, hulitaan sa indang biga aprobitsar, iyo ang mga lokal na paratanom nin kawayan sa indang banwaan. Nag-order po kami sa mga local farmers na digdi sa Bula. Digdi lang po sa munisipyo ng Bula. Bali, ang Bula po kasi is abundant sa bamboo talaga. Maka-try man daw kan food press alcohol dispenser na gibo sa kawayan. Actually, pag-abot sa convenience and comfortability, check na ini. Durability, super check! Dakon laman ang nagpapasiring na customers sa pabrika nga ni na mahiling ang mga bamboo products. Dakula man subuot ang market kan bamboo alcohol dispenser. Dugang pa ni Sir Rocky. Mga nag-order na din po. Actually nga po, alin na digdi si Miss Universe Philippines 2017 ta. Si Miss Rachel Peters na halos big po promote naman po ang bamboo po. Opo. May nag-deliver na din po siya sa Iloilo and Siargao po. Okay. Kaya mga ka-BHTV, dai naman kamo magpahuri na magbisita digdi sa Bula Masarig. Dakol na mga produktong gibo sa kawayan ang pwede nindong ma-aprobit sar digdi. Ngunyan po, ang mga product may digdi, ano po, mga furniture, fixtures po, mga novelty items, and sa ngunyan po, nasa ano kami nin pag-gibo nin face shield po, gibo sa bamboo. Hindi po si mga pagbabali ni po ni sa mga ano po, sa mga local and regional trade fairs po. Mm-mm. Bali, every year po, nasa Mega Mall din kami. Sa, ano po, OKB, itong Orgullucan Bicol trade fair po. Bamboo Foot Press Alcohol Dispenser na nagpapatunay na daiman mapahuri ang kalidad kan tatak lokal. Kaya man mga ka-BHTV, it's about time na ibukastaan sa tuyang sadiri sa pag-explore kan mga bagay na nahihiling nyato sa palibot ta. Daiman kaipuhan na magrayo pa. Yan ang Bicolanong diskarte. O
po, pig-introduce ko po ang samuyang produkto na ang e-bamboo alcohol dispenser po na sa tuyang gamiton na makatabang po kita sa ano, sa komunidad. Suportanta po ang mga lokal na produkto ng LGU Bula na manungod po gabos sa Kawayan. Kaya, Diyos mabalos po. And sana po, maging safe kita sa mga panahong ngayon. Samuyang ipinag-uurgulyo na natawanan ni Kamuning Ideya kung paano malampasan ang pagpaparaisip sa problema huli sa pandemya. Before we end, gusto mi pong pasalamatan ang Bula Masarig Service Facility, LGU Sabang San Jose, and Hibiscus Camp Concesep. Diyos mamalas sa Saindong Pag-antabay. Mag-iribahan kita liwat sa masunod na Sabado. Ako po ang Saindong host, Cindy Corioso. Digdisa na yan sa BHTV Agri at iba pa! Congratulations to BHTV for your new program dubbed as BHTV Agri at iba pa. Sana maging instrumento ang programang ito para marami ang ma-inspire sa pagsasaka. Inaasahan ko rin na makakatulong ito sa pagpapalaganap ng mga bagong kaalaman sa pagsasaka tulad ng mechanization and modern technologies na makatutulong sa ating mga magsasaka na lumaki ang ani at kita. Maraming salamat po at more power. Malukod ko po kayong inayayahan, lalong-lalo po ang ating mga kaibigan para Roma na manood ng bagong agricultural show na BHTV, Agri at iba pa. Tuwing Sabado ng umaga sa BHTV News FB page. Maraming salamat po sa ating lahat. Congratulations po sa inyong bagong programang BHTV Agri at iba pa. Ito po ay very timely, lalo na't ngayon marami po tayong mga kababayan hinihikayat na bumalik sa agrikultura. Sana po sa pamamagitan niyong programa ay ating maipaalam ang mga programa ng Department of Agriculture, particularly na po ang Agribusiness and Marketing. Muli, more power to you. Congratulations to your whole team, Sir Ruel. And maaasahan niyo pong kami po ay makikipagtulungan sa inyong BHTV Agri at iba pa. I'm inviting you to watch online media show entitled BHTV Agri at iba pa, which will be streaming every Saturday morning over BHTV Facebook and YouTube channel. This 30-minute online show will feature agritourism sites, viable agri-enterprises you might want to venture, plus agriculture technology updates and our farmers' inspiring success stories. Congratulations to the BHTV, the rising online social media TV. Break through a world where big data beats your worries. A world that gives you priority when innovations come. This is the Giga Life on Smart Signature. Simplified by the Philippines' fastest mobile data network. The choice is simple. Move up to Smart Signature and make your mark. How do I know it's meant to be? Simple, smart, ako. Tara na sa QQ Pacific,
ang home appliance na mura at quality items gaya ng washing machine, refrigerator, aircon, TV, kitchenware, furniture at marami pang iba. QQ Pacific. Matatagpuan sa Zone 3, Biak na Bato Street, Barangay Tabuco, Naga City. QQ Pacific. Umaga sa inyo lahat at sa ngala ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 5, Bicol Region, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang programa ng BHTV, Agri at iba pa. Sa ngala ng Bureau of Fisheries, kami po ay sumusuporta sa programang ito at napakaganda ang layunin at malaking maitutulong nito sa pagpapalaganap ng ating mga programa sa Bureau of Fisheries Region 5. So kami po ay sumusuporta dito at tumutulong sa pagsulong ng programang ito para lalo natin mapaigting ang mga programa, pagpapalagana, pagpapaabot ng mga programa sa ating mga magsasaka at mangingisda. So sa ngala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources under the Department of Agriculture, ang Bureau po ay malugod at sumusuporta sa programa pong ito. Marami pong salamat at magandang umaga.